Lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. La slama ay tmurt, lbeɛd a wid izedɣen deg tmura n ɛla berra. Ass-agi, ad nebdu kra n nnubat s lemɛamda fell-awen, ulamma sɛant lmeɛna fell-aɣ akk. Taḥkayt yiwen ilemẓi deg tmurt iberraniyen. Yiwen ilemẓi deg tmurt ibeɛden. Acḥal yid-wen iruḥen ɣer Fransa, ɣer tmura n Ṭalyan, neɣ ɣer tmurt n Legliz, alaxaṭer tebɣam ad tafem lxedma, neɣ truḥem ad teɣrem kra neɣ kra ɣef lsenɛa-nwen? S lebɣi n lɛali i truḥem, s lefraḥ, alaxaṭer tḥesbem ad tafem ddunit tajdiṭ, ad terbaḥem mliḥ, ad tekksem lxiq. Lameɛna mi tewwḍem tufam mačči d ayen tḥesbem. Tufam kulci ɣlayet nezzeh. Txaqem ɣef imawlan-nwen d tameslayt-nwen taɛzizt. Tamezduɣt deg tzedɣem diri-tt, medden ur ttaggaden ara Rebbi, yerna tikwal ḥeqren-ken mebla ssebba. Deffir kra wussan teqqarem, awfan zemreɣ ad uɣaleɣ ɣer tmurt? Ɛni mačči akka? Tameddit-agi ad nebdu taḥkayt seg wawal Rebbi ɣef yiwen ilemẓi yufan iman-is s bessif deg tmurt iberraniyen, alaxaṭer yettwaṭṭef d ameḥbus. Iɛdawen i t-iserhen wwin-t ɣer tmurt-nsen netta d waṭas nniḍen ad qeddcen fell-asen. Aqcic-nni semman-as Beltcazar, yettwarebba deg Bit Lmuqeddes. Yeḥfeḍ deg ttarix n tmurt, akken zik medden n lǧens-nni ttaggaden Rebbi awaḥid, ɛebden-t. Lameɛna di lweqt-is uɣalen jehlen, uɣalen d lkufar itebɛen ssḥur d mkul ṣṣifa n ccer. Ula d agellid i iḥekmen di lweqt n Beltcazar ittu Rebbi, itbeɛ ccehwat n wul-is. Rebbi ixebber-asen i wat tmurt s uqemmuc n lenbiya ɣef lḥekma ara yeɣlin fell-asen ma ur ndemmen ara, lameɛna ugin ad smuzguten, mkul yiwen itbeɛ ṛṛay-is akken yebɣa. Imawlan n Beltcazar sḥefḍen-t si temẓi-ines ad yagad Rebbi, ad t-ikaber. Ɣef wayagi aqcic-nni, deg wasmi yebda ad iɣar, iqḍeɛ deg wul-is ad itbeɛ Rebbi. Si temẓi-ines yuɣ lumuṛ n Rebbi, iḥemmel ad ismeḥsis i wid i t-isḥefḍen lektub. Mazal ur issin ara Beltcazar belli deg wayagi merra, Rebbi ittheggi-t i lweqt iweɛṛen mi ara yuɣal ad inigi fell-as. Beltcazar itturebba di lweqt-nni iweɛṛen. Yiwen wass, ugellid aberrani yusa-d, iɣleb temdint n Bit Lmuqeddes, iṭṭef ixeddamen n lsenɛa d ilemẓiyen aṭas, iwwi-ten d imeḥbas ɣer tmurt-is. Gar-asen ila Beltcazar d kra ilemẓiyen d imdukal-is itebɛen Rebbi. Akken ssefren ɣer tmurt-nni ibeɛden, rebɛa yid-sen qeḍɛen deg iman-nsen ad bedden lwaḥid, iwakken ur ttserriḥen ara i laman i sɛan deg Rebbi awaḥid, ad tebɛen lḥeqq ɣas yewɛer lḥal fell-asen. Kečč ay ilemẓi i yewwḍen wussan-agi deg tmurt iberraniyen, tettaggadeḍ Rebbi? Ad tbeddeḍ ɣef lḥeqq? Neɣ ad k-yawi wasif ujerreb? Imi ḥercen rebɛa ilemẓiyen-nni, llan gar wid yettwaxtaren ad ḥefḍen tameslayt n tmurt, iwakken si ɣer zdat ad qeddcen deg lburj ugellid. Lsan mliḥ, sersen zdat-sen lqut lɛali, lemɛelmat bɣan ad zmellalen ad ččen aksum imezlen i lmesnuɛat. Lameɛna Beltcazar iɛqel ayagi mačči d lebɣi Rebbi, yenna-yas i lemɛalem-nsen, ur nezmir ara ad nečč lqut-agi imezlen i lmesnuɛat, alaxaṭer netbeɛ Rebbi awaḥid. Ad neffeɣ ad nečč kan aɣrum d lɛeds, ad nsew aman deg umkan n ccrab. Dɣa yettwakteb, Rebbi ifka-yasen i rebɛa ilemẓiyen-nni tmusni d lɛaqel deg irkul leqraya. Mi d-tewweḍ lweqt i yumer ugellid ad sen-id-yawi, iqeṣṣer yid-sen, yufa gar ilemẓiyen merra ur yelli ara yiwen am Beltcazar d leḥbab-is, dɣa d nutni i ttwaqeblen ɣer leqdic ugellid. Ɣef lecɣel n lɛaqel d tmusni ɣef i ten-isteqsa ugellid, yufa-ten yifen 10 iberdan akteṛ imusnawen d iseḥḥaren akk yellan deg ddula-s. Yiwen wass yella lxuf ameqqran gar medden. Yezɛef ugellid, medden ttagaden f iman-nsen. Acu ɣef yezɛef? Alaxaṭer deg yiḍ-nni yurga targit i t-yessexlaɛen. Yezɛef alaxaṭer ittu kra deg-s. Anwa ara t-yesmektin targit-nni? Anwa ara t-yesfehmen lmeɛna-s? Isiwel-asen i yimusnawen d iseḥḥaren akk yellan deg ddula-s, lameɛna ur zmiren ara ad as-sfehmen lmeɛna n targit. Dɣa inɣa-ten. Ibɣa ad ineɣ Belcaẓer d imdukal-is diɣen, dɣa nutni, di lxuf-nsen, qerben ɣer Ṛebbi, ṭalben-as ad ten-issefhem targit-nni, iwakken at tmurt-nni yellan d lkuffar ad fehmen illa kan yiwen Ṛebbi awaḥid. Deg ḍiq-nsen deɛɛun Ṛebbi. Ay ilemẓi, acu i txeddmeḍ kečč mi ara tiliḍ deg ḍiq? Truḥeḍ ɣer umkacef, ad k-yini ayen ara yeḍrun, neɣ tettruḥuḍ ɣer ttberna, ad tettuḍ lehmum-ik? D win ixeddmen akken ixdem Belcaẓer, ittextiren amur lɛali. Nutni ssnen Ṛebbi yezmer i kulci, imiren lbaḍna tettwakacef i Belcaẓer deg yiḍ, iburek Ṛebbi. Azekka-nni Belcaẓer iḥḍer zdat ugellid i t-issutren: "Tzemreḍ ɛni ad iyi-d-tiniḍ targit ay urgaɣ d lmeɛna-s?" Belcaẓer iǧaweb inna-yas: "Lbaḍna i d-issuter ugellid ur zmiren ara ad tt-id-afen ismawen, la lkuyas, la iseḥḥaren, wala imkacfen. Lameɛna yella deg igenni yiwen Ṛebbi i d-ittmalen lbaḍnat, i d-issenɛaten i ugellid ayen ara yeḍrun deg wussan ineggura. Targit-ik d ttwuhi tesɛiḍ deg wusu-inek, atni. Kečč ay agellid, la tettxezzireḍ akka d lmesnuɛ ameqqran, annect ila-t. Alemɛa-ines d lɛeǧeb. Ittbedday zdat-s ccbiḥa s muhabbet. Aqerruy-is n ddheb iṣfan, idmaren-is d iɣallen-is lfeṭṭa. Aɛebbuḍ-is ttemcabin i nnḥas, iqejjaren-is n wuzzal, iḍarren-is yiwen umur n wuzzal, wayeḍ n talaxt. Txezzreḍ ay agellid armi d-iqleɛ udɣaɣ, yiwet lmesnuɛa-nni ɣer iḍarren-is n wuzzal d talaxt, yerẓa-ten. Dɣa ɣef yiwet tikkelt, wuzzal, talaxt, nnḥas, lfeṭṭa d ddheb rẓen, uɣalen am takka ittwafgen deg unar deg unebdu. Lameɛna adɣaɣ yewten lmesnuɛa yuɣal d adɣar yeččuren akk ddunit. Atta targit, lmeɛna-s ad tt-nini zdat ugellid. Belcaẓer, s tazmert d tmusni i s-ifka Ṛebbi akken ittkel fell-as, yenna-yas i ugellid: "Kečč ay agellid, agellid igeldan, iwumi yefka Ṛebbi ddula, tazmert, lǧehd d lɛaḍima. D kečč ay d aqerruy n ddheb. Deffir-k ad d-tekker ddula nniḍen, dɣa ddula tis tlata ara iḥekmen, ara yekkren deg ddunit akk. Ddula tis ṛebɛa ad teǧhed am uzzal, ad yerreẓ, ad yenɣed akk am uzzal ineqden akk. Akken teẓriḍ iḍarren d tsefdinin ilan n talaxt n ufexxar d wuzzal, ddula-nni ad tferreq. Ad yili deg-s lǧehd n wuzzal, akken teẓriḍ wuzzal ixelleḍ ɣer talaxt. Tifdinin, imi n wuzzal d talaxt, ddula-nni ad tili n wayen iǧehden d wayen ittruẓun. Imi twalaḍ wuzzal ixelleḍ d talaxt, ad xelḍen d zzerriɛa n bunadem. Lameɛna budɣaɣ-nni twalaḍ iqleɛ-d seg udrar, mebla afus, yerẓa wuzzal, nnḥas, talaxt, lfeṭṭa d ddheb. Ṛebbi ameqqran isneɛt i ugellid ayen ara yeḍrun ɣer zdat. Di zzman igeldan, Ṛebbi igenwen ad isekker ddula ur negger ara maḍi, lḥekma-s ur tettɛedday ara ɣer leǧnas nniḍen. Ad tt-yerreẓ, ad tessenger irkul ddulat nniḍen, nettat ad tdum dayem." Wissen acḥal iseggasen deffir wayagi, yusa-d Yeḥya ben Zakariya, yenna-yasen i medden lweqt-is, tewbet. Alaxaṭer teqreb ddula igenwen. Anwa ara ken-ixebbren ad trewlem seg leɛquba ara d-yasen? Arwet ihi lfakya yuklalen tuba. Ur qqaret ara nesɛa Ibṛahim d baba-tneɣ. Tersa-yagi tagelzimt ɣer iẓuran n ṭṭejra, mkul ṭṭejra ihi ur nettaru ara lfakya lɛali, ad tettugzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. A leḥbab, Belcaẓar yufa iman-is d aberrani deg tmurt ibeɛden, lameɛna imi yettkel ɣef Sidi Ṛebbi s laman, yesɛa tazmert ad ibedd ɣef lḥeqq, zdat lǧens ur nessin ara Ṛebbi. Ixuber-asen ɣef wayen ara yeḍrun di lqesd Ṛebbi sya ɣer zdat. Issen d Ṛebbi i iḥekmen deg lecɣel leǧnas merra d ddulat n ddunit. Issen d Ṛebbi ara yesɛun awal aneggaru. Ɣef wayagi, ulama d ilemẓi, iṭṭef deg Ṛebbi deg-s, ittkel fell-as, yuɣ awal-is. Ma d agellid-nni, yugi. Adɣaɣ-nni iqelɛen seg udrar, irẓan uzzal, nnḥas, talaɣt, lfeṭṭa d ddheb, d lmital n Lmasiḥ. Ittwakteb fell-as, adɣaɣ-nni iḍeggren wid ibennun, d win i d-yuɣalen d ameqqran n teɣmert. Win ibennun ɣef udɣaɣ-nni n Lmasiḥ, ad ittusellek. Lameɛna, win ɣef ara yeɣli, ad t-imḥeq. Ay gma, a weltma, amek ara yili lḥal fell-awen, lukan ad yuɣal Lmasiḥ iḍ-agi? Llan aṭas yid-wen iqqaren taɛrabt. Ihi, bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ yiwet tektabt s taɛrabt, isem-is خطة الله للإنسان. Tektabt-agi, sfehmeɣ-d belli ayen kacfen lenbiya zik ad ḍrun, ad iḍru. Kra deg-s iḍra ayagi di lqesd Ṛebbi. Imeslayen-nni sɛan aṭas n lmeɛna fell-awen. Ihi, ketbet ad tessutrem tektabt s taɛrabt isem-is خطة الله للإنسان. Ketbet i lɛelwan-agi: Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit: Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Azekka tameddit, tella nnuba nniḍen s taqbaylit, isem-is Lebni Ṛebbi ɣef lweqt-agi. Lǧemɛa i d-iteddun, ḥessiset ɣef lweqt-agi, alaxaṭer ad nernu kra di teḥkayt ilemẓi-nni Belcaẓer, yufan iman-is deg tmurt iberraniyen. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Radio Monte Carlo, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Ddurt-agi, a gma, ttkel ɣef Sidi Ṛebbi s wul-ik akk. Deg iberdan-ik akk, ttmuqul ɣur-s. Dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik. Amin.